Oi, Bol. Kau salamo iko kau dah nabeh nah. Dak jo kunjuang-kunjuang baranak kau dah. Oh, nah salah kau lah kah. Lah jaleh kau dak. Salamo den bataruih angok mancabik rumpuik dek kau. Aku dak kunjuang-kunjuang baranak dah. Oh, nah salah lai. Kau padusi bi dak baranak dah. Kok lah jantan kau iyolah. Kok rusak lah janin kau. Yang kecek kau minga-minga se, perak-perak dak tahu kau deh. Iyo, ganduik tu paruik kau dak baranak kau dah. Oh, lah caru deh ni kau deh kau. Nah, lah baduo lalok ke. Aneh kau mah. Astagfirullahalazim. Hei! Hei, anak ka diabo. Ah, nanti dek sinan deh. Ah, nanti dek sinan deh. Anak diabo. Apo, Mak? Kan tadi yang disuruah apo kaba lai? Kan memang ko balang, wah. Ku balang, ku balang kecek ang lah samo karak juo mantua mah. Di, caliak lah bantuak ang nak, bantuak ang nak. Di, malu den baranak mode ang mah. Bantuak ang ciek deh, Mak. Ih, astagfirullahalazim. Ampai mandi lah, lah. Dak ado agiah makan ang ko balang lai. Adi lah, ampai mandi. Ari dingin, Mak. Ayo banyak alasan ku den namban muncuang jiko kalian. Apai baleh? Deh, Mak, emang babani kabau lu. Eh, ilah, aku dak di kabau dak gadang aku. Di gadang di kabau dengan Mak, salamo ko. Andi, parah, parah deh, di Andi deh. Ko banyak PK ko, Pak Jarang. Ye, ye, pasti info bangah ko. Eh, ikan-ikan kini gaul-gaul. Aku umpang ini, ah. Aku umpang ini ikan-ikan kini, ah. Dah amuah caciang lah tu. Cangok ikan siko. Eh, kareh lah. Kareh ikan siko. Pek lah, kek. Banyak lah, Dor, no. Tu, siko, ah. Eh, lari ikan awak, Bang, ah. Eh, usia lah, usia lah. Jadi, Pak Jorong usia dah. Eh. Woi. Andiang mandi-mandi ko. Dangan-dangan Pak Jorong siko doh. Bayangi lai. Capek tak? Pak Bangah. Pak Bangah. Ko Pak Jorong nan mangecek dah, aduh lai. Dak ragu dah ni Pak Jorong. Ragu je ragu Pak Jorong ko. Sinan dek lah. Ano? Nah. Sinan. Yo. Urang kadang kas dah lah. Lah. Lah 18 taun Pak Jorong ah. Amuah 2 ton nan dapek ikan dek ko ah. Dak baun tinju den tu. Umpan se ndak abih-abih dah. Ikan banyak dapek. Tigak ragu den ni Pak Ngah. Eh, dangan eh, dak ado ikan kaciak nan makan ko tu. Ikan gadang-gadang nan makan ko ah. Atau Pak Jorong. Dah lah, eh, lah, cubo lu. Penasaran den ni Pak Ngah ah. Pempek lah. Siko lah Pak Jorong ah. Ko sak duit lai. Eh, tu kumus roh rayo den. Eh, cokong lah. Eh. Tukang sasah lah ado lai. Oh, banyak siko Pak Jorong. Dah cek bismillah lu. Dak, dak cek bismillah ikan siko dah. Tadi Pak Jorong ko, abih empang kan. Oh, Pak, ah. Ha, lu mulai jenguk urang ko nah, ha. Tu, ha. Iyo, ai cengok-cengok ikan siko ah, Bang, ah. Eh, lapa-lapa, jarak lapa ikan siko ah. Kau, yang kecil kau mandi sih sorang, nak muih kau mandi. Tak denyo mandi kau dulu lah. Bolan dan celik kau leleh kau. Ah, ambek-ambek kau bawah nak, jati tu kau payah dah manggendong kau pulang. Kau lah bawah no. Tak makan ni utak kau samo kabau tu. Samo kau kabau lah. Ah, elok, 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 sek. Lempuk kau lah. Nyak lah kau ah. Samo kau kabau dak mandi kau dengah. Masih lagi lah. Kakarumpuk kau dah jauh. Cek tu ah. Tak ado urang samo jo kabau doh, leleh kau. Mandi nyo nah, mandi nyo nah. Ah, mandi ang deko. Terus kan. Bangah, bangah. Hah? Dek kabau mandi bangah deh. Itu lari kan awak bangah. Woi! Ah! Eh. Woi! Ah! Woi! Lamak den yang kabau sinan, den manciang ba ko ah. Oi, Siang. Kalamak andiang tu ah, den manyurang aia siko ah. Tantang kapik badan ang Siang, nak bijak nah lah aia bah. Up, tenang, Pak Ngah. Pak Jorong ado. Woi, ang kalua kabau dari siko lah. Den ka manciang siko kali tu ang sio den. Oi, Siang. Den dak paralu tahu Siang dah leleh dah. Den nan tahu jo kabau ko nyo lah. Tu samo jo kabau ka dak mandi ang. Tu harus mandi nyo. Lele deh ang. Lah, Sal. Pak jorong ko den kalua dari warga siko yo. Pak jorong. Yo, Pak, yo, Pak. Lai kalua, Pak. Maaf, Pak. Lah samo bantuak ang iri-iri eleh, Riang. Ania lah ganduk. Ah, kalua lah, leh lah. Leh, leh, ko kalua lah. Ah, dah tapi aku lah, lah. Lamak ania sih ganduk. Jangan kabau ni, ah. Nak ngecek jangan lah. Bela kalua ni lah. Kalua sang ada banang lah, kan. Wah, nak ganduk, ah. Ni bela kalua. Derang ka manciang. Iyo lah samo lah, panganai ah, iri-iri ah. Mano duit di Bang ah? Wah. Ah, iko lah. Ado jajak iku dah siko. Sia liak ni. Emosi dah ni. Ado je kanak sinan leh. Dai. Oh, umpan lah tadi, Pak Jorong. Betul umpan lah tadi ya. Ah, aku ah. Ah, aku nan gadang lu nah. Ah, iko gadang ikan lu nah. Ya, santiang aja lah. Eh, Pak Jorong tu penyangkik di Pak Jorong ni dah. Iya, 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 iya. Tak kasih Pak Jorong je lu. Kasih Pak Jorong. Iya, sama-sama Bang ah. Manyuruik siang dalam tu, weh. Dah kalua-kalua nak. Ni manciang nan dalam mandi deh. Jan kalua ang. Nampak nyo ko, ang gadang badan ang. Amak, yo nak, yo, Pak Jorong, eh. Yo lah ikan tu, Pak Jorong. Yo. Tangan, lah dak di. Eh, sangik dia ni. Woi, kaliang, buruak. Sebab orang. Ha? Sebab orang. Oh, siang. Nampak kamarin minggu aku Kaki ang lah jadi ka den. Kalua ang lah kejap den. Pi kabau den lah sudah kalua, dah kaluanyo. Ah, kalua ka samua inyo ah. Pi dia samo inyo mandi ah. Panak binatang, panak ah. Ah, biawak. Kalua ang lah. Anda radak pusiang ku ka lewat puik. Dah bertiang-tiang den. Ke kabau den mandinyo. Barako lah, Ustaz lah. Kalua je, den. Cik tahu, Pak Jarang? Apo sukuang ko? Dah nangah Pak Jorong jak lai siko doh. Iyo, sabananyo dak bapecat nan di urang siko yo. Indak, Pak. Jaleh den manciang ko Pak Jorong nan manciang siko, lamak cimpuang-cimpuang sinan. Dak tahu den, Pak. Kini lai kalua lai, Pak. Kalua lai. Dia lah dingin nyo. Dak ibuang di badan ang lah kah. Kadang itu ang bandang-bandang ju dingin lai. Payah warga Madiku. Payah. Mau kaba urang dak tahu dia lah kah. Banyak biaso siko. Agak. Kucing saya dapek jak pagi. Dah, pi jarang. Biduak dak ado, pandayang dak ado, awak jarang. Udah pado paru sajo. Jong kurok tak kaki rokok mintak api-api yo lah. Payah. Aduh, dapek ni. Dah. Yo. Dah. Ada. Manciang. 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 Manciang, iyo. Deh, awak lah manangguak dah. Deh, awak lah manangguak dari bawah ni dah. Pokok batangguak. Elah kau mamanciang di siko. Wah, iko adonyo dah. Agak keteh ni lah, lah. Keteh ni lah. Di ateh ni ado lo urang manciang dah. Ah, ka bawah ni lah, lah. Di bawah ni awak lah nyusi lah di urang dah. Ah, udah sajo lah, pulang lah, lah. Pulang je, eh. Eh, eh, bokong sih, eh, bokong sih, eh. Bokong daya siko ngak. Pulang, pulang. Woi, Pak Jorong siko. Pak Jorong, ah? Yo, ado Pak Jorong siko. Apo baliak dang, lah. 17 tahun den manangguak-nangguak ko siko lele, ya. Mambuek tu, betul mambuek tu. Banyak tadi siko lele lah. Pulang, pulang, dek. Pulang, dek. Ikan awak, no? Oh, dah kalangan je ikan kamari yang tiap hari. Ikan awak. Pila ikan awak. Jan ambiak lah, lek. Ma ikan ang? Di ma ikan ang? Oi. Ma ikan ang ceknyo lah. Lai dapek ikan je dak? Ikonyo ah. Deh, sagadang ikonyo. Sagadang apo karonyo? Lah sajak tadi lah den manciang siko ka alun. Iko dapek. Jadi jo lah, nambah-nambah apo. Barek. Di sini. Ang kalua kabon dari siko lah. Den ka manciang siko kalian doang sia den. Action. Bocah. Pak Jorong, Bapak, mah. Boleh. Indak, Pak. Pak, lai kalua, Pak. Lah samo bantuak ang iko, ah. Ah, kanduak je. Alah, nama mano apak dia, nak? Tak jaga, Pak, nak tadi. Eh, sangik dia ni. Woi, kaliang, buruak. Tu dah. Dah. Mak Romi langsung galak. Anda radak siang ku kele apuik. Dah bercaya-caya den. Ke kabon dah manji dah. Payah. Aduh, dapek. Dah. Dah, awak cangang-cangang sana. Dah, kecek lo. Dah, eh. Dah, dah, ya, siko ngah. Dah, belah, belah. Woi, Pak Jorong siko. Dak tantu di den Pak Jorong ni, dah galak-galak.